Kinunamanen ni Jesus kadakwada, ibagak tipod no kada kayo siyak tiruangan apagserkan dagiti karnero. Mannanakaw kintulisan dagiti amin nga imay nga immon unangem siyak, ngem saan adinengeg dagiti karnero. Siyak tiruangan, maisalakan to ti si asino man asumrek kanyak, sumrek ken rumwarto ket masarakak to iti pagaraban. Umay titulisan tapno agtakaw, agpapatay ken agdadael, imayak tapno maaddaanda iti biag nga awan pagkurangan na. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may pay ken ka, Kristo. Good morning. Nay na masadsadot sa good morning. Nati man napudot a good morning, nakabarbara. Sabsabali ti bara na tata. Ngidi kalman upat ti napunpon. May isa, dua, talo, upat. Alas 8 ti misa. Ti misa punpon. Ket 7:30 at dansan dagiti natay. Kasi siyempre kalpasan da nga nagna. Haampay mo nakalukat dagitoy aircon. Hindi ko na mayon. Nagsapa pa ilaan ko na. Apo lukatam dagiti airconan. Apaya nagsapa. Wan tamatalimu daw dan dagiti makipamunpaon. Kunak mo naddamatalimu daw ilinyayod tanin tayo iraman tayo nga punpunan. Mabaraan ta kano. Wan nabara nga talaga niya. Ijay Middle East. Diyan da po Jesus. Jadi maklan na, ti katarak nanda, karnero. Taapay ti karnero, naturturad ti bara. At the same time, naturturad ti lamin. Haan nga kaslakan niya tayo nga, no nuang ti tarak na mga tadjay, ay matay agkuripaspas da tayo. Hindi ito nga kapudot, padasem nga haan nga padigusin, kinahaan nga ilinong tanwang mo. Bumsog ti tiyan na, napudot unahan nakabailan. Iso nga ijay ayan da Apo Jesus ti katarak nanda kuna tayo karnero. Da tayo met awan unay tagtartaraken ti karnero kanya tayo hantay nga kataraknan. Da tayo aga kalding, da kami idi aga kalding nuang baka, aso, manok. Nagayay ti automatic nga kompleto dayay ano inya ti masapul mo at dalatta. Iso nga di sitwasyon da nga agtaraken. Sa balikan niya tayo. Kadagit agtartarakan ti karnero kunada, adupay ti agbaak. Taapaya masapul ti full time nga panangaywan ti karnero. Ti karnero, sigun iti obserbasyon kada general knowledge ti karnero, haan akas la kalding. Deje kalding tayo, no napalubusam, wano saan dagiti ubing na pailaeng, no tipang kuma, amoyot tipang, amoyot tipang. No tipang kanya tayo dagiti kalding tayo mapanda taray-tarayon nga kalakalay atin di mat. Nakakita kayo ti kaldingan? Nga baka hampay baka tagpapada panunot. Kaya di ka tarataray tayon da DJ tipang. Ngam no ti karnero kunada at the certain distance ti panagkita na magmag na oray abutan magmag na lata. Adda nga tongtong angaw na kanu karnero isa ti kunada. Iso nga masapol nga talaga nga adda guidance na. Kita padasem ibatam ta kalding mo. Biruken na ori ka murumur kada natenga ka imulmula into no kanak in Facebook daw impok kaw dat barangay akin kaldeng dagiti datoy daya kuno ni kapitan. Ngam ti karnero haan adda jay no anya ti maasigan na laeng nga ruot iso laeng ti kanen na nahaan na nga mo biruken ti danom nga mapan uminuman kasla sigun ti kuada observe jak pay mo gamin napadasan ti nagtaraken nagdataraken nyo may daktuman ikan masapul ti talaga nga guidance kunana ti karnero hamo mabalin nga baybayan kada tayo ka no ti kaldingan di mat naka
Di mo no tay nakawayway pa ila ti malam ke bigla nga agtudo. Anya ti ko unti kaldeng umanimmakdan kaya no mabalbalin agawid dan. Kaji karnero na agtudo mulmulagat mutaleng kaslamula kadagiti others di tan-anga nagtanin ka nakamutaleng dalatanin. Yaya iso nga ti agtaraken kanyada ti agtaraken ti karnero masapul atutukam. Masapul nga full time iso nga dagiti agtartaraken kunada ijaydan amaturog, ijaydan nga agyanen, iso nga ti angot da kaangangdod laeng ti karnero ta taga ijaydan. Takas jay ti pangarig ni Apo Hesus. Sabali mo ti sitwasyon tayong agtaraken. Sa bagay aket idi mo siya agtaraken tinuang ake kaangangdod ko ang talaga tanwang. Lama maturog ak pa di bukot tinuang ide adanwang mi ide nga dakkel ti sarana na anos umuli ak pa di subsu di sungonan agar Arab umuli ak di kahaan nga hangag sangdot amunak agam ammo kamin no inapapak ti sako ijay rabawnan ore ag tudtudo agar Arab ijay ti tamtambak hanak nga itinag intunukan na ka no nagtudo anya mapasamak no nabasa jinuang kasakayam. Hanyo nga mo ata rich kids kay ngamin agrarasa amuyo ti rarasa hanyo nga mo talaga padasin nyo agsakay kay tinuang nga nabasa nagtudtudo basta nabasa di kadbad padigos mo wano kam kasla agkamuro talupom agraman puriit mo ada di jay buok na natadem jay buok na no mabasa hanyo nga anday kakaawatan ta hanyo nga mo dakam lang nga taga barbaryo kakas jay originuang kasla kadagita aso yumet no aso taraken nyo agam ammo kayo dagita aso no dadduma magilgilti akpay no dadduma dagiti aso ta ammo yuti na sensitive ti aso no ammo na nga pumanaw kan no makita na nga pumanaw kan agliday-daytan agliday ti aso iso nga no nagandar jilugang kon kunada dagiti aso na iso nga di dyan ipanawam yung nagtibalay mo da di ason tunukwan tapno i-express na di depression na nga awang ka di na amuno ka no kaagawid nga ngaten na amin mabalin mo nga ngaten orete paborito mga sandal nga ngaten na kada di adda kamaradiri ti karne ay ti pastor kindi di taraken isugar nga agam ammo kayo kita di asom ka no adayo ka pailaeng agkalkalawi kayo ngam no adayo pailaeng kesutil dijay adayo pay laeng nga haan nga taraken ag ngeren ta apayahan nagarod nga ammo kinalaklaka nga ibasar idtoy kanya tayo aso nuang bakat iso garod ti taraken tayo kanyada karnero kitatta no kitaan tayo diti ibagbaga ni Apo Hesus uray ti panagtaraken I am the good shepherd kuna ni Apo Hesus siyak tinaimbag pastor no kitaan tayo may samot ti bagbagana diti kakabsat it's all about relationship maipapanlat ta ti panaglalangen relasyon may papanti relasyon kunana no ti patangtangdanan no umay ti lubo kunana dagitay narungsot nga aso nga mangkat ti karnero agtarayda ngam di na imbaga pastor ilaban na kakas di mo laeng kanya tayo sakbay tayo nga mapan kini Apo Hesus nga na imbaga pastor sino tinakariinaan tayo ti umuna nga na imbaga pastor siyempre dagiti naganak ka na tayo dagiti parents tayo isuda ati mo na pastor nga nang pastor kada tayo isugarod nga dagiti dadduma agtrabaho dati uray lang isakripisyo da uray agsaksakit ni ama numanalon umaway at dala maipakan na iti anak na uray na aghangsangit di ina uray aggurgurigor ti ina bumangon ilutuan na tapno laeng adda ipakan na ti anak na dagiti dadduma mapandati si balasiw tao agtrabaho ti adayo tapno laeng adda nasaya at nga biag dagiti aywanan na the same kaslamot lakas jay mo laeng ati
ti katukad na, ti agbalin a pastor. Kada kay matatanga naganak, no adda anak yon ang sudayayan. Aramidem isakripisyum amin. Ikarigatam amin. Tapno laeng napintas ti pagbanagan day ta arban mo. Di may sa pamilya, may sa nga arban day jayan. Dananang kintatang isudan ti pastor. Kati sa ludsod, no si kati pastor, kamin datay amin na ikkan tayo ti gundaway nga agpastor agserbin, no maestra ka. Arban mo dagi jay isursurom. Nagtrabaho ka ti gobyerno, arban mo met. No barangay official ka, arban mo met. No padi ka, arban mo met di parokyam. Adda amin responsibilis dad tayo, akas may sa pastor. Kati sa ludsod, no si kati pastor, adda ka dinasaya at a relasyon mo, kadagiti arban mo. It's all about relationship nga rod dito eh. Kala ko madananang kintatang, yes. Nagsaya at dananang kintatang. Agbalay giman dagiti anak. Adda ka dinasaya at nga langan-langan da. Nagadumot dagitay uray no handa nga imadayo nga nagsuccessful dagiti anak nga nagpintas dijay langan-langan da taadda napintas nga relasyon dagiti anak ken dagiti naganak. At a relationship. Ay isumat laeng na dyan, uri niya trabaho tayo. Ti saludsod, noan niya dyan, pastor kakadi, wano matangtangdanan kalaeng. Dagdakkel gamin ti gidyat na, di matangtangdanan ken di pastor. Agisursuro ka, wano barangay official ka, wano agtrabaho ka ti public, wano oray padi ka, anti pampanunutam ka, dyan laeng maalam. Awan ti ayat na, awan puso na di pa nagtrabahom, ay kabailam nga itarayan, kabailam apanawan, kabailam nga ibilag, nanguro na di puso nga leader, pastor, ka adda dati insecurities, adda dati kaslati kayat tayo, kadatay ti maitantan o, ti kayat tayo no daduma, datayo ti maipangpangato, haan nga di jay pagsayaatan di arban, iso da ti kungkunana, isumat laeng nga iso, ti relasyon tayo kini Apo Diyos. No ti relasyon tayo kini Apo Diyos ka nagaddayo, kuna tayo iso tinaimbag a pastor, impaima na kada tayo ti arban na. Tatta, no iso na ti kangatuan a pastor tayo, si asino kamet nga arban. Di mat no adda sulpang nga taraken nyo ka na mabalbalin ka, no adda uyong na di asom ka datayod ti Pilipinas ka parche mo di makasjay na daytay adda agkagat ko mawon no daytay medyo na kuan daytay askal nga asom kanya ti umuna parche mawon no narigat nga maisuro dayjay taraken kala ko majibaka nya ti kunada di ayan me adda lukloko na kunada ila ko mon. Kas di ko mamutikas tanya po Diyos kanya tayo niya, da makita ng agsuker ka, parchen yun. Hamat. No, iso na ti pastor tayo, da tayo ti arban na, sino kamat? Di mat no dayta adda napadasan nyo nagtartarakenan? Di mat no dayta adda taraken mo ka, sino ti umuna nga pidutem nga pakaayaywam? Nag-cute datoy, nagtudyo, nagsingput dayto, isuwa ko nam ka, sit down, ko na ka, agsingput mo. Nung inalngal na ti paborito mga inut-utang mo matinatasya nga sandal mo, ay ikakok mo Ipadawat maun, ko na ano talaga nga ngatin na. Keso dayjay, no ni Apo Jesus ti pastor tayo, sino tayo mga adalan? Makaayayo ka kadiga puta na tudyo ka no kagurguran na kagaputa di mo't na dalitay taraken mo kagurgurak ti aso nga dalitay no aso ko makadijay adda kanin na ikam ti kanin da nga dua apan na payla agawan dijay kadwa na tay garamukam nga apan na agawan wano saan apan na apa-apaan. Kano kas di magkanya tayo ti relasyon ni Apo Diyos, no kitaan na da tayo ti arban, makaayayo tayo nga ta, natudyo tayo nga ta iti imatang ti pastor tayo,
Responsible tayo kadimot, kadagiti kakabsat tayo, iso pa kaaywan ni Apo Diyos kanya tayo. Isungan ko na tayo, no iso na tinaimbaga pastor, wen agtudtudyo tayo kengkwana, ngam saludsuden, makaayayo tayo kadimot, iti imatang na. Mariri na ka di dahil nga pastor nga sika ka amum nga aywanan ni kabsa mo. Kas pangarigan ko makunana, sika ti leader dahil yung grupo, inikan na ka responsibilidad. Us-usto ka di pa nagserserbi, wano matangtang dana naklaeng. Nadalos ka di puso nga agserbi, wano matangtang danan laeng. At dangar da kita'y lokal nga pagsasao tayo, nga pang-inaldawan ko na tayo, di ma, di jay? No pang-inaldawan, jag trabaho ka, lagtik-tik uli jay, ngam awam mati obraan na, ngam sigurado ang matangtang danan. Awan puso na, iya aramiden na, haan nga nasaya at nga adalan, haan nga nasaya at nga pastor, kas latulisan, ko na tayo diya, kas latulisan. Huwag kakabsat, imbaga na, siyak tiruangan, haan lang ang pastor, siyak tiruangan. No sumrek tayo itiruangan ni Apo Isos, rumwar tayo itiruangan na, ammo tayo, nga no isuna ti pastor tayo, gisal mo responsoryo, nagpintas, ti Apo ti pastor ko, adda aminan amasapul ko. Itinalang to apagaraban, iturong nak ko nana. Kaya na nga sa uwan, haang ka lumablaban dito'y lubong amay may sam. Haang ka nga agsapol amay may sa iti pagaraban, ammas amuna, no ayan na ti grasya, ayan na ti bendisyon nga itid naking ka. Ngam no natangkan di ulo tayo nga bukbukudan tayo ti dumaldalyasat dito'y alubong, baka mistake mat, di papapanan tayo. Iso nga numan pa, adda diskarte tayo, adda laing tayo, adda trabaho tayo, adda bukod tayo nga siglat nga kuna tayo. Napinpintas tulat ta, no agpaiturong, agpaidalan iti naimbag a pastor. Iti ngarod na lang to nga karuutan, pag iti na lang to a karuutan, iti natarnaw nga ubog, iturong nak kuna na dayjay, salmo dayjay. Kaya't na nga sa uwan, napinpintas to pay laeng no agtudyo tayo iti naimbag a pastor. Maikadwa, agbalin tayo makaay-ayo ti imatang na, babaan ti ayat, respeto, dungo iti tunggal maysa, pan nakipartisipar, pan nakitinulong iti maysa ken maysa, isunto daytoy kunana, makaay-ayo tayo met iti imatang na. Kayso ano, daytoy kala kumadya asom ka, nalaing nga agsala, na ibaon mo ka may ibaon, nasayaat nga ko maayayo ka, kanukas jay mo ti attitude tayo met. Iti naimbaga pastor, sigurado ang makaayayo ka. Ala kakabsat, awis na. Adda pastor tayo, adda mo't ipastoran tayo. No napudpud no di puso tayo, responsibility pa nagserbi tayo saan apatangtang danan. Kamaudyanan na, agbalintay ko makaay-ayo ti imatang daytoy na imbaga pastor, babaan tinatulnog, panagayat iti kakabsat, panangiwaragawag ti pudpud no nga ayat.